Nteto chietu nyuma ya ngwataniro ya Azimio iretongeretwe ni Raila Odinga gwita koti kuregana na mpumi cia giti kia urais nituonete kanya ga kugwatanira na njira ya mwanya na uria ni mukariri giti wa kiama kia ODM aja kaunti-ini Meru niwe Jack Munoru uria ugite keja kwithirwa koti igaita itua ria kuregana na mpumi cia giti kia urais kinya mpumi jingi cia giti kia ubunge ni bati kuregana nacio akiuga na gwitikia kithurano kia Igembe South itetithirwe bwega uria kubatere. Ngare movie. Kwa marieto mpeta wa Jack Munoru, chairman wa ODM Meru County, na pia ndirari mugombea wa itikia Igembe South na kiama kia ODM. Ipo komea bwingwa kiama kia ODM nikio mwanzilizi wa vya mabira vya ungania vya muungano vya Azimio, na turarungametie Raila Amolo Odinga ari presidential candidate wetu na kiama kia Azimio, na kura ciaringirwe tuko taringi kenda mweri wa 8 na matokeo yaratokera tokere. Ibo kumenya maita maingi kumaria baba twire kurungama kurene katutura kuiwa kura na inya mwanga thaa ina tureiro kura ringi na tutura Azimio turwira gatwakuyaniriria na baba onto bou baba onto kira atendete kira kia number 1 ni wamba na ni muntu mora wetete ku fight corruption noro cianite bana mathakarua ba fight corruption ndene Kenya na ito kuona corruption no kaingiete na inya mwanga bakenda kuya kura ringi mwankaba ya kura ringi ni kenda bendelea na corruption onto batu tore Azimio tureikiria gamba kotini onto the evidence kongana kwena mo kura kwena mo kwa na itua kwe 5000 itua ngiri 5 bia fake ite komba kuonekana na bibi onde bionekanire bikeringaira mpinzani wetu Ruto kura twena evidence nyingi sana kinya evidence cia kuonania na moko ntukumo kwa ringa wa kura kwa tuika wa kuringirwa kura ni president yake ndani ya vituo vingi sana ndani ya Kenya, lakini oswa kura ya governor, oswa kura ya senator, oswa kura ya MP kana ya MCA ekaura ontubu tebo kombe kana muntu amba weta ketuone na muntu umete somewhere wena MCA wake na MP wake na senator wake na gavana wake kutuika babonde atombo baringira kura wakaringira president yake umwe na iringira Ruto manto ya tonekana ringi onto bobo ni wamba bokona ni wazi na tuna evidence kongana itombeta kongatha na tuna confidence na ambarere asinda onto batwe tore amba na IEBC commission noto ditangite ko Supreme Court kenda to amba bo patoeleza ina itua bibi ya dharabire patoeleza na atakura siomba kuringo nyingi cia president igatika cia MCA na senators na governors na baubange bonde au IEBC yake yakonekana na makosa kinyoke yakweza ote muntu iketie gamba koke yakonekana kwina makosa yangia maingi onto ya yau kurengwete kinya cio no cie nullified na igacokerwa akwithira kinya baba ngiva ya no te muntu umbete weta kotini lakini wakiprove yo bakona ikona ni kwinya antu bangi baiyete kura na njira yonto kwina uwezo wa kwandikili wa kwa nullified na nyacho cia cokerwa kaire agwithi kwa na makosa ndende icokerwa kende iringo itena makosa onto ni Kenya uno to kwenda kuthithia na Kenya antu auto twakinyao benda na barega na twikinyao na njia ya ukweli nikenda kwithara kutena corruption ya mantu akuringa kura nikenda ya tuketha tukiringa kura ringi turinga very free and fair very well no mwanga tukenda ucokera ina na kunge masinani kia kuonekana cionthe ciari na makosa kana vituo fulani vya na makosa kana constituency fulani na makosa.
Atwite na mbere na Nteto ingi nandi akari na atongeria bakuma bori bejete amwe kenda gukenera murandi jwa roji rwa kathita kirua rwarwijikene muno Josefa rwarwithiritwa rukinyontora akari kwa miaka 25 nandi bakiari atongeria bantero ibori ti akari gwita na mbere kumenyera roji ruru gutigira ni rugwita na mbere kubatungatira bubwega. Nikiri mambura ya gukungwira miaka 25 kuma murandi jwa rojo rwa kiro kathita water project kana rwa urijekene Josefa rukwambiria murandi jwa jugunite magiri ja kari gisoneke bori na roje na aria memba bagwatanirite na atongeria amwe na ageni kuma nthiguru ne itare bara ni bo ambirire ba murandi jwa na gukungwira rugendo rwa murandi jwa. So whatever we are celebrating today starts from that year 1997 to date is 25 years. That is what we are calling Silver Jubilee. Jonto tugategarira tutare na roje rwa sefa ikware na thine nyinge muno. Jonto kirenja yonde utemantumba kuthithia te kurethia ng'ombe tembi ute na roje. Akinya moyo kuronja uthithia ate ute na roje. Na kwina mantu ja kuthambia kura nguo ja maingi. We cannot be healthily in a sick world. Nobody shall be left behind. That's why Schaefer want to go on seeding the seed of solidarity. When KKWP started the provision of water services 25 years ago, the dream was that it would address the following. 1. Alleviate the severe suffering of the less fortunate population on matters of water and health. Women and children are the most affected. Children because they are more vulnerable to disease caused by dirty water, and women and girls because they often bear the burden of carrying water for their families. Atongere ba murandi juu amwe na atongere bagisiasa bara bakwimbirite kiatho kiu ni barombete akari gwita na mbere kuigika murandi juu na kuyomenyera ura kumbika ni kenda nja cionthe amwe na akari baba ingi nkuruki bageta na mbere na kugunika na ruji. We have human and domestic consumption and we are very much creative. Kwa hivyo sisi kama Bore East or the whole sub-county, we are really happy because of the project na tunaomba Mungu aweze kuendelesha ili tuweze kuendelea kufurahia matunda. Erantu betu na ndiretwe na roji. Ukethira we na roji uteka mbori uteka ng'ombe utethira we na kitchen garden ate nya ugote kuonjorithia ukarija mtura wethirwe na mbeu ate kuonjorithia. Ende imbizi antu betu ibethairwe be antu be na Weru na bagaita ngugi na kinya roji rukurumenyera kenda rumba gututethia kimiturire yetu. Wale wote wamefanya kazi na kufadhili huu mradi wa maji ili wale wote wanayekunywa hao maji wawe na nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. If the customers, you do not support your water utility by you agreeing, for instance, to pay for the services that they offer you, in the sector, by the way, we say water is never sold, but is only a service that we take care of in terms of the compensation or remuneration you pay at your rate of tariff. This tariff, I would urge you that you respect it because it has been very well defined, well computed, so that the company is able to provide you with water today, tomorrow, and the days to come. Ki reportera Weru weekendi kuma tauni na kiro gisuona kebori mbeta mawira kirigia. Bwega sana mawira kirigia ndene county ya Tharaka Nithi ni kuonekete ugaruruku bubu nene bwa utongeria aria bathatu babarabari MCS bonekete kwa bagiti thua ndagachana kuona itebingi bia iguru umwe ni urorari MCA wantere cia mukothi mamwe ndagataya wera kagitene gaka uthuri na gutwika senator wa county ya Tharaka Nithi ungi ni nyaga Muisiraeli urorari MCA wa Muthambi na wera kagitene gaka no munini wa governor
Onesmus Muthomi Njuki. Susan Ngugi Mwindu ni wa bathatu uria urari MCA wa Nteto Chamarimanti lakini kagitene gaka nwe uthuri na gutwika mubunge wa Ekuru ndene ya county ya Tharaka Nithi. Samuel Gaishma hari na ripoti ije. Honorable Mwisneri Nyaganderebia. Kunyuithwa muma kwa gavana Muthomi Njuki na munini wake Nyaga Muisiraeli Alhamisi ĩno ikionaniria gĩa kĩtharimo kĩnene kĩrĩ gĩikaro kĩa biere kĩa MCA ba kaunti ya Tharaka Nithi kĩrĩa kĩrutĩte MCA bathatu bara baitithĩrĩtwe ngati gũkinyĩra itĩ bia ũbunge bwa kĩnthĩgũrũ. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Muisiraeli arĩ mũtongoria wa bara banini nyuma ya kũthurwo mwaka wa 2017 na kĩama kĩa Kenya kĩrĩa gĩakũrũkĩtie MCA bathatu gake warĩra kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa ikĩo kĩarĩ na bara baingĩ gĩakũrũkĩtie MCA 10 na bairĩ nabo bathurwo barũngi kĩũmbe. So help me God. Mbere ya kujukwo kwa Muisiraeli ari munini wa Muthomi ari aguchindwa kirĩrĩro rwa gũchwa tigiti ya kĩama kĩa UDA ya kũrũĩrĩra gĩtĩ gĩake kĩa wadi ya Muthambi. I am assuring His Excellency Governor Muthomi Njuki that I will give him a maximum support to be able to deliver to our electorate. Ndeni ya gĩikaro Weku ora ari MCA wa wadi ya Mukothima na kĩama Weku kĩa Kenya Julius Mwenda Gataja na ititie madaraka nyuma ya gũchinda gĩtĩ gĩa useneta arungi na kĩama kĩa UDA. Kĩama kĩra MCA wa wadi ya Marimanti Susan Ngugi ararungi nakĩo kinyawe akija gũchinda gĩtĩ kĩa mbunge wa Ekuru. Kama mama wa kaunti hii nitaunganisha wote. Nitasimama kama mama. I am going to team up with the rest of the elected members, including my brothers, my daughter there, Madam Susan Ngugi, to make sure that we pull resources from Nairobi and make our county great. County Assembly ya Tharaka Nithi ni moja ya zile county assembly ambazo zimepatwa na baraka kubwa kwa sababu imewapeleka watu watatu kwenye ulingo wa kitaifa, na ni jambo la muhimu na kuwapongeza watu wa Tharaka Nithi kwa kuona hekima na kwamba hata MCA anaweza pata nafasi ya kuongoza kule juu. Gataria na baba bathatu baraba itithĩrĩtwe ndebe MCA bangi batano kuma kĩrĩ 15 ibacokeretwe itĩ biago bia MCA na gungi umwe ũraarĩ wa kuorotwa kinyawe achinda gĩtĩ. Kwa hivyo tuko na watano ambao wanarudi kuendelea na kazi. Kuna wawili ambao pia wamechaguliwa, walikuwa katika bunge la kwanza na wamechaguliwa tena kurudi katika bunge hii. Kwa hivyo ni furaha kuona ya kwamba tumekuwa na uwezo wa kurudisha wananchi wa Tharaka Nithi, kuwarudisha wabunge watano. Nkiripotera Weru TV kuma gĩcigo bunge ya Chukaegamba Ng'ombe mbita wa Samuel Gaishma. Uraracho kireta MCA wa Nkuene nwe Martin Makasi na ugite boja mbunge county ya Meru bagatigire bakugwatanira na gavana wakagita gaka Kawira Mwangaza na ugite ngwataniro yeje igatigira igukureta uguni ndene ya county ya Meru. Makasi achokete athuri na tigiti ya kiama kia UDA. Lakini kurwa mara tugoekue kiatho kinene kurwa maune kira mporo nafasi no muthekia ayethia kurumagira ito inyato tukanjiraniria na twanjiraniria wote ritangwe no tuichie twanjia ku mobilize the, lakini onto gavana kira ito muronga kwa boruta ngwe katukweka anya tone no githio gathirie 5 atukweka anya tone gathirie 2 atukweka anya tone githio gathirie 1 no ntubura ndona oganjiriria otumba ni migambo ya muthuji wa gisiasa Mike Makarina na urani mundene wa kwi muno wa gavana wa Kabere Kiraitu Murungi araritire ntuku imwake kurukite akionania korotithirie kera gavana Kawira Mwangaza. Migambo ira nandi choketwe ni MC Muthure wa Nkuene Martin Kome Makasi akiuga te MCs barabara athurirwe kinyambere yao banyuithwa muma ni baraikira ikaronthi na gwitikaniria bonde bari tayari kuritania Ngugi na Kawira. Tu tayari kuita Ngugi na gavana Kawira Mwangaza. Ukageta mtu tharauka Kawira Mwangaza no ntu mbuga imwe Ekuru kana no ntu mantu jangi elegiro Makarina akiaria mantu Kawira angona kwenda kugura Makarina imo choro kwa
ibakiririe ngavana kiretu agucindwa na betre bonde antu bao na bera ngavana wao na arua ikawira Mwangaza na bamwe kanya itire antu bameru ngugi. Akiongera makasi nugite bote MCs bambunge ni bakarite kawira bunene na kiribara bakuthugania bakamwinainia borirwe ni Nteto eu ibero gutu twi macho na turi account assembly utuo tukamatira akiri twina akiri cietu na tugaserve interest cia muntu wa Meru County uro tuthurite so bonde bara bachwaga ite bira binene nyaketha bena MCA kiri account assembly abagato akanya bagetera ntuku yao barombe kura ciabua tukabathikira lakini for now twithikira muntu uro thuri gavana uro thuri na ito mutetheria actually ito mutetheria nontu imugeni ngugine Muthiaburu kiri kiatho ya kunyuithio muma kia ngavana Kawira na laire ya Meru wira na nyuma igitarika ya karita riboti urethira obisi ya ngavana ekari Nteto ira na ndi makasi ethirite akigwata mbaru onde tiego Kawira araugire ithithwe kinya twingwa twenda ithithwa kenda tumenya turethire mantu yakinyite ariko na tukambiria ariko ibwaga muntu etonya nyomba akamenya imbiriku na atonya nyomba na imbiriku onde ti ethithwe marere Ameru arethire akuthithia onde ti arethire gukario jo ketha kwembeja ciurite ketha kwe antu itingugi bati mbwa bakonda promotion akauga ketha kwe igitara ori thiri akenda onde ti ne gatura Meru ure kari igitenerere mbere Kawira Mwangaza atonyo ofisine na ambirie ngugi kuma gicigo mbunge kia South Imenti nkiripotera Nteto cia Weru wikendi rekwa rietwa ni Mutugi Kare. Inya *812*980# gwekira nisambazie jasikiza tune yeku. Buda, umefanya poa kunicall. Manze naomba nisambazie tu kachwani. Kachwani bana. Hauna chwani? Cheki, nijenge kambao basi. Nijenge kakeredo kambao. Hauna hata bao? Basi kaashu basi. Nijenge kaashu man. Ashu man. Buda. Brother, nijenge jo. Nikundiala la buda. Cheki, vile nimekupunguzia hiyo yote chwani mbao. Ashu. Manzi mabro ni kujengana jo. Nijenge leo na mimi nikujenge kesho. Inya *812*980# gwekira nisambazie jasikiza tune yeku. Nandi no wikire ntumiri eku ya muchemanio kiatho kana ntu bagitumi ukwenda bukinyira mwingi amona ntumiri cia mathiko kiri Kameme ka Weru FM 96.4 ntuko chionde na chiringi 15 akio kiugo ntumiri eku no urete studio cha Weru FM kirogine Meru mbere ya thaa 11 chiogoro ntuko chionde kana oringe na mbeji 0700 117026 no gatetheka ntumirije kathoma gwa themo chiogoro ontuko ni bwega no ntubagwite na mbere gutugwata mbaru ni batwe Weru bwaku atugukinyirie ntumwe kwari okwende kinya Weru FM 96.4 rumuri rwa Ameru. Rito mbito makajweri ngugeje akwa ndakalija kambere ndali talented nawe kumanya ndi mwana jonto kijande primary ndagire kuthire Nteto jwa kali ndathire Nteto jwa kali antu batwenda muno nturene so ndona na kipao kikyo kuthani na jwa kali ndene akwa ngugitete je munoje jonto pambere njakone kalibwega ndi nana na bakaiba kalibwega batoma bwega so ngugitete tena njira nyingi muno mujiadi na tegere ona kwanza ngugenda tonyera ya kwethia njaya tumanya enda kanada chinjo rimwe na ntu bwa ndene yakwa ritangoge wejago thongi tukaguthongomia kinya nkuruki
ikara House of Betty tugutungatire na njira ya gukugemia moronone kana ruracio rwaku graduation witite photoshoot na kinya nderia witite biathone mwanya mwanya wakuruka antu bagaciogura nkuruki ria mbere kathetune kamumiru ni tukuretere utaalamu wa microblading microshading gutigira no gukira na eyebrows inthongi na ite kwanguka weria mwanka igitare miaka 5 products na utaalamu wetu ni bwankathe cia iguru turiongere narua ntere cia makutano Meru barabarene ya Meru gwita maoa nyombene ya makutano complex opposite muskiti first floor room number 11 kana uturingire thimu gukurukira 0795 303 333 House of Betty gutinyara gwaku ni kukugwirwa gwetu. Katho cha mwanya kirigwa mutegeri gwita na mbere kurumira Nteto cha Weru Thaa Mugwanja tugicokera siasa bararombaga ite mwanya mwanya bare arweri kiumbe na ndi ni bejete amwe na kuthitha gikundi kiria bakuga bagatumira kuthunja ngugi cia tongeria barachindire nkuruki iboritie governor wa county ya Meru kagitenega kawira mwangaza gutigira na kubaririkana ni untu kinyawe arakurukire ari murweri kiumbe muthuri muriuki na reportije nyuma ithurano kuthira na ndi barabothe bararomba iti mwanya mwanya muno itebia MCA na MP barantu kumbende na county Meru ne bejita mana konda kikundi kiao arabogite kikundi kiao bedrutu pakikiunda nikenda gutikira mukari Meru akithwa gitro ngugi muno kibarabathuri ende itari barabonde barachalero Meru county ito kubuchokeria nkatho muno tuyubure ibwa kanu tuyibu achalirwe na tuyibu shukuru muno tukira wananchi bwano tuyibu atuchalire bau endu na tuende no tunu tongore buinde netu tutemama iturithoria mumeru ende ngwira yonde werire mumeru wa murtira no nkinyo murtire ure MCA ure MP na ure women rep na senator lazima burtire mumeru ngwira wa mwirire nkira mumeru ekundi kiokene umenye ritho riaku umenye ino inyeku twa nturene no tuka kwigintu itukarika tu reportera haraka sana nikenda tumbokithia atira mwanka maendeleo ya kinyele Meru turenda kubera batu tutimama tukabatega nikenda tukahakikisha bagukinyaniria mantu jara berere antu betu uga twetura atigiro mashinani nyakwethera kura ciete itira ujurire twafuatilia project after the other tufuatilia nara gutiriti ngwe mwanka twahakikishe antu betu ibariteri ngwe uti elephant projects renge tukwenda ciethera cie maeneo ne yetu batu metho ya ananchi bara baturingirite kura nyinge na ito bailete muno baithirikari nere county nyoketha tutumba weta ukarinde ara Meru county assembly twinthe turi ao mitu kwa elia na itukuromba twawe kanya kawahakikisha antu betu bakurutirwa babati kurutirwa na njira ya uma na njira ya yota kuguro kwa nkuruki ni kugo mwao uroromba kura cia ngavana na ashinda nona bokawira mwangaza araromba ari mtu kiumbe kuna komnya mathinya yo kurukira bakimuromba atikombe kuborirwa na ito wektikaniria turuonere uongozi bwa mama especially watu Meru county ito wetekia mama akarita ngwe ni ati batu itugwiritwo muno je independent candidates no tubakuja kwithira governor wetu Kinyua no umwe obarabara ari independent candidate so na kumenya challenges ira twithirite tukurukaira riu ndi no tuna ayukiri thirikari ito murikane we kwa ugire twana twanke turaromba kura tutina kiama ke na mbecha tu anje tutiona mbecha cia kuchindana na ing'angi bira bingi birare kuo twana tu independent candidate akeya kulo ibatwe ubrato abangire na promise ya antu ba Meru kamenye bana na ba Meru na akaulo ibatwe amna bubu paka wangwataniro ya tongire barabathuri bonde ne county ya Meru nibyo atoma witi na mbere mbonekana ne county ici na ngira aenda atongore bonde kuma MP tuweke differences in the MCA tuweke differences in the women rep senator
buthikire bura mama bakua bwa karande bwa konsotana bukamyana atatigania ikwenda kende kura na atege mbere kwenda kenda rikura na ateimenti ikwenda kende kura kenda myaka 5 ekithira twithe tukiwa mwana mumeru akugunika no tongoria Nkiripotra Weru Weekend bitabuthuri Muriuki. Nteto ingi nande atongeria ba boda kuma Ntere Chegembe North niboretie atongeria bage siasa kubatetheria kuongera ukaria Ntere iu nkuruki nibogete wagi wa ukaria nibwithagira buri kigitaria gikinene kiringugi yao aria nkuruki boretie governor county ya Meru Kawira Mwangaza gutigira na kubatetheria gukiria biashara ciao. Nicholas Chobare atutariria onto botongeria bwawe burarayukirie ningutiyaga mikimero grades nigwirigiro bwa bujurite kiri abiashara ababonda gukurukira atongeria ba Ntere no cia Egembe North barabakuga baina gwirigiro ati gavana muthure Kawira Mwangaza agatigira kuguna antu babonda bonene tabura kinya gavana orarikiri na kumaruka arabatethagiria muno kuthina mbe na kwigwatira babongwa na gukire kinya sako ciao twamwete mbaru kuma mbere ria ya na forums atwithira nayo kaelo ageya okolea raudiende twimwira nayo okolea ki Egembe North boda operation ikenda aturinga boost tukira kibiashara taura gavana orari kuo araturingite boost tuokira na tona capital ekwanjiria ende tha ino ntubwa challenges economy uikari na o mantere giti gwitwa etete na mbere okara maisha witia itu muromba ende tha ine ye no ya twate mbaru at least tukire ikenda twina a reason your smile twiwana boda twina mirandi mingira tubangite ku launch lakini tukuromba mandamu wetu gavana Kawira eye atwate njara ikenda mirandi uyo onde tubangite ku launch ya housing ya kurura showrooms ya boda na weta na mbere kurura petrol stations yetu tungo tunyama utatuite tha situ ngo no tutukona makateli baba ingi barejere masuala ya bikibiki ni bantu wabatulito chumi 99% ndene Kenya nombo 99% kuna nya family ira sio note de kulukira etia bonda kagitani waku atongeria baba riuga ende ukaribu batiri kuthira na bubo gikirwo antu babonda baringa biashara bao batokuthangikwa ane amba baba baijagira abikibiki ciao kiromba manto ya security cover otaora mheshimiwa torere kiti kwa Indiana no akiluka mheshimiwa wetu tinjei ya kwamba akiluka security amiwatila nkiluki saiti ya ora mheshimiwa ora torere arawatilite kwa hivyo batu tore antu boda ni reia wa boda isiakarawa lakini kwa tu kwina makatel kwina families kana kwina companies mtu boda yokumira bukero bukanona kuthia taringi no ntutino etate antu bau ende ibon kwenda beta na mbere kuthia tokilukira CID kuthia tokilukira antu fulani kwa tweka gukilukira utongori bobo ekuo boda kinye kaiywa bukerwa ekuiywa kwina mirayo mutuati ikathia tweka mnyo kuma musiongania tuketa inya movement yuonde Egembe North yuonde tueta tukarita boda una yasokera mwene nonto bakwethirwa antu aba inge batemangi baba inge bakorowa nonto muntu esuno wa boda na nonto esuno boda eko kobete watu okirera andu no kiora cia maronda antu wala kuona baina bonda baina family shio ikuthoma baina ndama masukuru baina manto ya maingi mheshimiwa wande uroretene kinya etora security nto tinjei toitumu Julius nonto nwenwe tongeria Egembe North nikuturi haito kwaria ambe nikuthwa akiolelia sana etora security akabire ndipo boya nonto thainwe mheshimiwa otezio Nteto teo amba bikibiki birengi bogendelea mutwate na bikibiki rane kayo yume kuraye yeto amethiate la mwangato mnyane kumana nezo kugene kuma Egembe North Betan class Chabari Nteto ingi na njira endi kuni wona chiaringa themwe na nusu nkwenderea kagita gake geta na mbere gukenera mibango ya Weru TV woni betagwa NTINYARI KINYUA.